kommuninut qinersinissamut atatillugu Nuummi qinersisartunik ataatsimiisitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Ualeq manna ima ingerlariaaseqassaagut, pingasoriarluta 45 minutsikkaartunik qineqqusaartitsissaagut. Taakkua akornatigut marloriarluta minutsini qulini unikaallattassalluta. Tassanilu qineqqusaartut paarlaatissagunik, tassa paarlaatissagunik paarlaassinnaapput. Qineqqusaartut maani peqataanissassinnut kiisalu aamma isiginnaariat apeqquteqartussanullu qilanaarpugut, tamassi tikilluaritsi. Erseqqissaatigissavarput ileqqorissaarnissaq maani pingaartikkatsigu, tamannalu atuuppoq qineqqusaartunut aamma isiginnaarianut. Partiit tamarmik immikkut akinissaminnut sivisunerpaamik minutsini marlunnik periarfissaqartassapput. Qaangerneqaraangat tullianut ingerlaqqittarumaarpugut. Aamma minutsit taakku marluk namminneq soorlu marlukkaarput partiini. Namminneq qanoq atussanerlugit qanorlu agguataartassanerlugit nammineq aalajangertassavaat. Partiit tamarmik immikkut ilisaritinnissamut minutsimik ataatsimik maanna periarfississavagut. Makitsinikuupput siulliullutillu imminnut ilisaritittussat tassaapput Demokraatit. Minutsilersuaq aallartippara, takanna. Qujanaq. Asassuaq qinersisartut, Demokraatit Sermersuumut quliullutassassapput qineqqusaarnissamut. Ullutsinni unnammilligassigat soorlu meeqqat angerlarsimaffiup avataani amerlavallaat inissinneqartarnerat, inuiaqatigiinni naligiinnginneq, sulisussaaleqineq, kiisalu utoqqaat amerlasuut soraarninngortussat unammillernartut ilagaat. Kisianni aamma periarfissanik ilaqarpoq. Takorluukkatta ilagaat inuiaqatigiit ilinniarluarsimasut, peqqinnerusut, inuussutissarsiornermillu ineriartorteqataasut. Taakkulu ukkannerugutsigu innuttaasut tamarmik inuulluarnerulersinnaassapput. Inuiaqatigiit akornanni ataatsimoornermik oqariartorneq pilersikkusupparput annertusarlugulu. Innuttaasullu akornanni kataataasoqannginnissaa aamma pingaartipparput. Ataatsimoorluta kivitsissaagut, uanga Paulimateqarpunga, eqqannipporlu Kirstine Jørgensen, qinersilluarisi. Qujanaq, Demokraatit. Tullinnguuppullu Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Ida Julia Andersenimik ateqarpunga. Inuit Ataqatigiinni inuit 21-iulluta sassarpugut. Kommuneqarfik Sermersuumi inuttoqisumi ataqatigiippugut Kangianiit Kitaanut. Aningaasatigut ingerlalluarpoq tamannalu ilutigalugu innuttaasunik sullissinermut suli pitsanngorsarusuppugut. Inuussutissarsiornermut aalisarnermut sinaakkutit nutarsarusuppagut. Kommuneqarfik Sermersooq tamaat ineriartortinnissaa qulakkeerusullugu. Peqatigiinneq nukimik pilersitsisarpoq. Taamaattumik innuttaasut ataatsimoorfissaat amerlanerusut pilersikkusuppagut. Inuuneq kiserliorfiunngitsoq peqqinnarnerusorlu ornikkumallugu. Qineqqusaarutigut allat pingaarutillit quppersakkatsinniipput. Inuit Ataqatigiinnut qujavugut. Qujanaq. Minutsi naavoq. Tullinnguuppullu Siumut, takanna. Ataqqinartut qinersisartut, Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit Tunu, Paamiut aammalu Nuuk nunaqarfiillu tunuliaqutigalugit 21-iulluta sassarpugut. Siumumi anguniarparput Kommuneqarfik Sermersuumi tatiginartumik ingerlatsinissaq. Kommuneqarfik Sermersooq aningaasatigut ikiorneqarsimanngikkaluaruni taamatut ingerlasimanavianngikkaluarpoq. Politikkikkut akisussaaneq pingaartipparput inuit qitiutillugit, inoqarfiit siammarlugit politikkikkut akisussaaneq siammarlugu. Kommuni saaffikkuminartoq angorusupparput. Inuussutissarsiornikkut patajaatsumik ingerlatsinissaq siuarsaanissaq anguniarparput. Qanimut innuttaasut suleqatigalugit. Angerlarsimaffiup avataanut inissiisarnerit ullumikkut annertuallaartut nalilersoqqinneqarnissaat anguniarparput. Ilaqutariit meeqqanik meerartaat aammalu meeqqaniit utoqqarnut innarluutilinnullu sullissilluarnissaq anguniarparput. Aammalu ilinniartut Nuummi Najugallit kollegiaanik sanaartornissaq anguniarlugu. qinersilluarisi. Tullinnguuppullu qulleq takanna. Asasakka Sermersuup Kommuniani innuttaaqatikka. Qulleq pilersinneqarpoq tunngavilerneqarlunilu innuttaasut sumiiffimminni atugaat kiffartuussinikkut pitsanngorsarniarlugu anguniarlugu. Tamannalu piviusunngortinnissaa suliaqarusulluta sassarpugut, innuttaasullu qanimut suleqatigiumallugit meeqqaniit utoqqarnut suliffeqarfinnullu atugassat nukittorsarumallugit. Qullermi isumaqarpugut piffissanngortoq Kommuneqarfik Sermersuumi siuttoqartariaqartoq nutaamik eqqarsartumik. Qujanaq qinersilluarisilu. Qujanaq, qulleq. Taava tullinnguupput Naleraq, takanna. Asasagut qinersisartut. Naleqqami sulissutigissavarput isumaginninnikkut peqqinnissaqarfimmi attaveqaasersuuteqarnermilu inuiaqatigiit atugarisaat pitsanngorsaavigineqarnissaat. Kommuneqarfitsinni ineriartornissaq pisariaqartipparput. Pissarititavut aallaavigalugit inuussutissaateqarnermut inerisaanissaq aallukkusupparput. Ataqqinninneq, ataqqeqatigiinneq asanninnerlu inuiaqatigiinni ukiuni kingullerni tammariartulersimasoq kingumut pilerseqqinnissaanut utoqqaat suleqatigiinnissaannut piareersimalluta sassarpugut. Kinaassuserput, inuiaassuserput aallaavigalugu utoqqartagut peqatigalugit suliniuteqarnissaq salliunnissaanut piareersimalluta ataatsimoortitsinissarlu siunertaralugu peqataaffigissallugulu. Qujanaq, sassarluta. Naleraq, minutsi naavoq. Taava tullinnguupput Atassut, takanna. Asasagut qinersisartut, ullumikkut eqqartornissatsinnut pissangalluta peqataavugut. Atassuminngaanniit ilaasortaqanngilaq kommunalbestyrelsimi taanna allanngortinniarlugu aamma sassarpugut. Tallimaavugut sassartut, pikkorissut, piumassuseqartut. Qineqqusaarneri sapaatip kingulliit tusartuarpagut qanoq ajornartortiginersoq saaffiginninniarluni kommunitsinnut. Taanna aaqqittariaqarpoq sukkanerpaamik kiffartuussineq aamma inuit narluutillinnut, utoqqarnut, meeqqanut, tassa innuttaasut tamarmik, naligiimmik pineqarnissaanut suliaqarniarpugut, taavalu ineriartorneq aallartittariaqarparput, ugguarlaarpugut mittarfissuit naammassitinnagit, hoteliorneq allallu turismimut tunngasut naammassineqarnikuunngimmata. Qujanaq Atassut. Taavalu kingulliulluni periarfissaqarpoq tassa minutsi ataatsimi ilisaritinnissaminut, tassalu kisimiilluni qinigassanngortittoq John Ujuut Hansen, takanna. Hej, John Hansen ateqarpunga, Ujuumik taaneqartarpunga aamma. 60-inik ukioqarpunga, tallimanillu meeraqarlunga. Anaanaga qoorngormiu, ataataga qallunaajuvoq norskiulluni. Attavitsutut sassarpunga aakkulu qineqqusaarutikka, sullorsuaq allilerneqarli, qinngutsinnut Nuussuarmullu unnuami busseqartalerli, Nuummi aqquserngit aaqqissugaanera qitiutillugu. Oqaatigisariaqarpara qallunaat sassarniarpunga pissutigalugu kalaallisut pikkorippallaannginnama, kisianni ilikkassaqqaarpara. Immaqa tusaasinnaavorsi oqallorikkaluartunga, kisianni aperineqaruma taggissitigut kukkujuassagama uannut tusarnaartunullu eqarnarpallaassaqaaq. Anguniakkakkalu paatsoorneqaqinammata qallunaat akisassaanga. Qujanaq. Qujanaq. Maanna apeqqutit tikissinnaanngorpagut, maani inersuarmi aperisussaq siulleq tikissinnaanngorparput, Lissi, takanna. Siulliulluni aperisussaq tassaavoq Karen Hansen, nunaqarfiit qanoq piniarneqarnersut taassuma apeqqutigissavaa. Taava tulliani Messengerikkut apeqquteqartitsereerutta Najannguaq Lundblad aamma apeqquteqarumaarpoq, piareersimaannarumaarpoq. Karen, takanna. Aluu tamassi. Siullermik apererusuppunga. Nunaqarfiit qanoq piniarpisigit, imaluunniit piorsarniarpisigit? Siulliit oqarusuppunga Nuuk nuann'. Aap, nunaqarfipput imaluunniit illoqarfipput nuannarisarparput. Taamaattumik nunaqarfiit massakkut takusinnaasagut ilai piorsarneqanngitsutut isigigatsigit. Assersuutigissavara Arsik nunaqarfik. Sivisoorujussuarmik aqquserngit assaffallannikuurujussuupput. Nalunngisatsinnik nunaqarfik Arsik aalisarteqarfiuvoq. Talittarfik kommunip pigisaa aserfallattorujussuuvoq. Tamakkua qanoq suliniuteqarfigivisiuk? Imaappoq nunaqarfigut, illoqarfigut nuannarisaqatsigit qimakkusuttarnagilli. Neriuppunga tamassinnut apeqqutaavoq, neriuppunga siunissami nunaqarfiit eqqaamalluaqqullugit. Qujanaq. Qujanaq apeqquteqartumut. Maanna akissuteqartussat tullinnguuppagut kikkut siulliullutik nappaassappat. Nappaasoqanngimmat isuaninngaanniit aajuna Inuit Ataqatigiit siulliullutik nappaapput, takanna. Qujanaq, apeqqummi qujanarujussuaq. Tassa nunaqarfinni tamanut ineriartortitsinissamut pilersaarummik ima sanatitsinikuuvugut, tassanilu pingaarnertut peqataatinneqarnikuupput nunaqarfinni aqutsisuni ilaasortat. Qanimut taakku peqatigalugit aperinikuuarput nunaqarfimmi piffinni assigiinni suunukua periarfissatut isigineqartut. Ukiuni siuliini bygdepulje taasartakkatsinni 2 millioninik qaffannikuuarput. Ukiut kingullerlu aamma partiit tamanit isumaqatigiissutiginikuuarput nunaqarfinni inissiat minnerpaamik 5 millioninik nutarsarnissaannut aningaasaliisalluta. Taava immikkut aamma ataatsimiititaliamit pilersitsinikuuvugut Kommuneqarfik Sermersuumi, tassani Inuit Ataqatigiit Demokraatillu kisiartaalluta tapersersornikuuarput nunaqarfiit immikkut ataatsimiititaliaqalernissaat, tassanilu qulakkeerusukkatsigit aningaasaliissutigisartakkagut ilumut piviusunngortinneqarneri. Taanna ataatsimiititaliaq aamma aqqutissatut isigivarput pilersaarusiornikkut aningaasaliiffigisagut piviusunngortinnissaannut malinnaasissaasuummata. Ilaatigut taaneqarpoq soorlu umiarsualiviit nunaqarfinni aserfallassimasut, qanoq takorluugaqarfigivisigit? Umiarsualiviit kommunit akisussaaffiginngilaat, kisianni ukua pontonbroit talittarfiit taakku aningaasaliiffiginikuuagut aamma. Taava aamma tassa suliarinnittussaaleqineq tassani peqqutaanerpaasarpoq susoqanngitsoornerani. Tassanilu aamma periarfissaq misissorparput nunaqarfinni immikkut angalasartut sanaartorsinnaasut pilersitsinneqarnissaannut. Qujanaq akissutinnut. Una pivara talittarfiit aap kommuni akisussaaffiginngilai, kisianni ilissi aamma sallersaallusi suliniuteqarnissarsi soqutiginerissi taanna apeqqutigivara. Soorunami soqutigivarput aamma namminersorlutik oqartussuleqatigivagut. Tulliullutik akissuteqassapput Siumut, takanna. Kommuneqarfik Sermersooq qiviaraanni ukiuni kingullerni 241 million kroninik sinneqartoorpoq. Kisianni pilersaaruterpassuit kusanartut nunaqarfinnut timitalerneqarneq ajortut amerlasoorujorujussuupput ajoraluartumik. Taamaattumik nunaqarfittagut annertuumik kinguussaaqqapput, assersuutigiinnarlugu qassaaveqarneq ukiuni kingullerni aalajangerneqarpoq qassaaveqarnikkut Kuummiuni pilersitsisoqassasoq. Ulloq manna tikillugu tamakkua takuneqanngilagut. Sannaviit, neqitsersuisarfiit, angerlarsimaffiit illuliornerit, meeqqerivinni sulisut, aammalu aqquserngit, assersuutigiinnarlugu aamma puttasut, ilinniartitsisut illussaaluunniit Arsummik pilersinneqanngilaq ulloq manna tikillugu. Aningaasarparujussuit massakkumut sinneqartoorutaasarput, taamaattumik pingaaruteqarluinnarpoq tigussaasumik pilersaarutit piviusunngortinneqartarnissaat. Siumuminngaanniit taanna siuttunngorutta pimoorullugu ingerlakkusupparput. Soorlu suut taasinnaaviuk massakkut? Assersuutigiinnarlugu maannakkumut Arsummi ila oqaatigineqarpoq. Aamma Sannavik imaluunniit neqitsersuisarfik pilersinneqarpoq. Imeqanngitsumi pissutigalugu innuttaasut tusarniarneqanngimmata annerusumik. Taamaattumik pingaaruteqarluinnarpoq taamatut pilersitsisoqassatillugu innuttaasut tusarniarneqartarnissaat, tusarniarneqanngikkaangata ajorluinnartumik pilersitsisoqarsinnaasarpoq. Siumumi isumaqarpugut pilersaarutit kusanartut Kommuneqarfik Sermersuumi massakkut ingerlasut nunaqarfinni amerlasoorpassuit piviusunngortinneqanngitsut siunnersuutigullu akuerineqarsimasut ulloq manna tikillugu takussutissartaqanngitsut. Taamaattumik maannakkumut aqutsisuusoq ukiuni 16-ini anguniagartik kivissimanngilaat. Qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput Naleraq, takanna. Pingaartipparput Naleqqaminngaanniit inuiaqatigiinni inerisaajuarnissaq nunaqarfinni ukiuni kingullerni kinguussaagaluttuinnarsimasut inerisaaffigisariaqarpagut suaartaatigiuaraat tusaanngitsuusaaginnarsinnaannginnatsigit. Nunatsinni takornariaqarneq ukiuni tulliuttuni siuariartussappat Nuummi kisiat ineriartorneq pinnagu kommuneqarfitsinni illoqarfiit nunaqarfiillu takornariaqarnissaannut periarfissikkumallugit inerisaanissarput salliuttariaqarparput nunaqarfinni illoqarfinnilu allani kommuneqarfigisatsinniittuni. Tamanna anguniarlugu sulissuteqarnissarput tamatta piareersimaffigalugu neriuppugut suleqatigiilluarumaartugut tamatta nunaqarfittagummi ineriartornerat puiguinnarsinnaanngilarput taakkuuppummi aamma ineriartorusuttut. Takornarialerinermut suliniutit soorlu suut takorloorpisigit? Piorsarsimassutsitsinnik tammatsaaliuisuunerpaapput nunaqarfittatsinniittut illoqarfinnilu mikinerusuniittut nunatsinni. Piorsarsimassutsitsinnik takornarissat pitsaanerpaamik takutitsivigissagutsigit siammasissumik avinngarusimanerusumilu inerisaanissaq aamma pisariaqartipparput. Soorlu sunik? Piorsarsimassuserput suua, aalisarneq, piniarneq, ataqqeqatigiinneq, akaareqatigiinneq, inuiaqatigiillu pigisaannik takutitsisinnaaneq, qajartorneq, timersorneq, inuit timersuutaat, sanaluttarnerillu assigiinngitsut kalattoortarnerit nunatsinnut siammarneqarnissaat pisariaqarluinnarpoq. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Apeqqut aamma nuannerpoq taamatut tusarlugu saqqummiunneqarnera. Soorunami nunaqarfiit aamma ineriartortittussaassavagut. Aamma attavimmut taanna oqaatigineqareerpoq ukkatarivarput aammalu ukkattuaannartussaassavarput. Una nutaajuvallaanngilaq aaqqissuussaq taamatut immaqa qanormaa oqaloqatigiinnerit assigisalu pisut. Kisianni nutaanik eqqarsassagutta isumaqarpunga aamma una ineriartortitsineq soorlu suliffeqarnikkut aamma taanna pilerinarsaartariaqartussaassagipput. Uanilu aamma sulisitsisut isumaqarpunga akisussaaffimmik tiguseqataallutillu suleqatigilluarsinnaanngikkutta. Tassa imaappoq oqaloqatigiilluta tassaniukkami qanoq iliorluta taanna aamma tassani ineriartortitsisinnaassaagut. Aatsaannguamik Naleqqakkut taaguutigivaat imaluunniit saqqummiuppat ila, soorlu takornariaqarneq. Kisianni aamma ineriartorneq soorlu ulluinnarni, qanormaa, kalleriinnerani, ineriartortitsinermut periarfissat ujartorsinnaasariaqarpagut. Massakkut taakku periarfissagut qiviaannarnatik kisianni annertusaaniarsaraluta isumaqarpunga taanna qiviarsinnaasariaqartoq. Soorlu suut suliffiit pilersinneqarsinnaasut. Tassa aatsaannguamik soorlu oqaatigineqartut takornarialernut. Takornarialernut soorlu aggersaalluta aamma ilaangerlarsimaffinni massakkut soorlu pulaarnerit aamma taakku takussaasarput. Tassa imaappoq angerlarsimaffimmut pulaartillugit, oqaluttuartillugit, nunaqarfimmiittut aamma taamaasillutik nunaqarfitit pillugu, qanormaa, ilisimasatit nittarsaassinnaassagamikkit aammalu ila qanormaa, takornariartitsillutik immaqa arlaannut tassunga pilerinartumut. Aappaattut aamma oqalarusuppunga massakkut aalajangiinerit nunaqarfinnut imaluunniit Paamiunut aamma Tasiilamut annertunerussuarmik inissinnikuugatsigit. Tassa imaappoq oqartussaaqataaneq aamma taamaasilluta annertusarnikuugatsigu. Så tusarnaarneq aammalu aalajangeeqataasinnaaneq annertusingaatsiarnikuuarput uani kingullermik qinigaaffimmi. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Qulleq, takanna. Ja, qujanaq. Siornatigut kommunerujussuit kattussuutinngikkkallarmata illoqarfiit ungalliunerusut nunaqarfiillu eqiingasumik ingerlanneqarput. Taamanikkut tunitsivissaqarput. Illoqarfiliaqqaanngikkaluarlutik tunitsivissaqarput. Taamaalillutik tunitsivissaqarnermikkut aningaasarpassuarnik katersisinnaasarput nunaqarfimminni. Assut eqqarsaatigissagaanni taamanikkut nuannaartunartumik angallatterpassuaqarput tikikkaanni aalisariuterpassuit tamarmik sullittut. Maannakkut taamatut eqqarsartariaqalerpugut nunaqarfiit piorsassuutsigit taava tunitsivissaqarneri qaffassartariaqarparput. Qujanaq. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Atassut takanna. Nunaqarfinni aqutsisut tusarnaarnerusariaqarpagut aamma immaqa pisinnaatitaaffii annertunerulertillugit. Una nunaqarfimmut sektorplaneq nutaanngilinikuuvoq, taanna aamma aaqqissoqqittariaqarparput, aamma taanna suleqataaffigiumaarparput iseqiarutta. Taava takornariaaneq aamma ineriartortinnissaa, inoqarfiit tamarmik ilanngullugit aamma pisariaqarpoq. Inoqarfiit tamarmik pisariaqartippagut, kulturerput amerlasoorujussuit inoqarfiit tamarmik paarivaat. Aamma oqaatsit, dialektit assigiinngitsut paarilluarnissaannut aamma pisariaqartippagut. Tassa kulturitsinni Nikolaj Rosing. Nunaqarfiit ilaat soorlu avinngarusimasorujussuarmik inissisimapput. Takornarianillu immaqa imatut imaaliallaannaq tikinneqarsinnaanatik. Qanoq taava taakkua takorluugaqarfigivisigit? Takornarianut tunngatillugu tassa imaattoq. Turistimut politikki aaqqissortariaqarparput neqeroorutit assigiinngitsut maannakkut maani angallannerit imakkut maani eqqaani neqeroorutaannaasartut massakkut takusarpagut kisianni aamma taakku aamma puttasuut nunaqarfinniittut Qeqertarsuatsiaani allallu iluarnerusumik pilersitsisinnaasuugutsigit tikiffigisallugit orniginarnerutilerlugit taakku aamma aningaasarsiornikkut nunaqarfinnut iluaqutaanissaannut aaqqissortariaqarpagut. Qujanaq. Taava maanna kingulliulluni akissuteqassaaq kisimiilluni sassartoq Ujuut John Hansen. Uanga pulaffiginikuunnginnakku taanna. Okay, qujanaq John Hansen. Taava maanna Messengerikkut apeqquteqartitsissaagut, taannalu takussavarput ugguuna skærmikkut. Kommunimut tunngatillugu qineqqusaartinut apeqquterpassuaqarpunga. Tasiilaminngaanneerpunga. Apeqqutissakka ukuupput. Kommune Ruutsuanngornitsinninngaanniit tulippeqarfiit artaqartut malinikuupput. Ilaasigut ukuupput: Filatelia, Tusass, Skæven, NAS, imaatsinnalu ilaa eqqaanngikkikka. Taava aamma Inatsisartuni eqqinikkatta ilaala social mediakkut eqqaanikuuaa Tasiilami mittarfilaangaarpat Kulusummi mittarfia malineqarumaartoq. Tulippeqarfinni nuusaaginnartoqassavat Tunumi. Tunumiittut nuusarneqarnerpugut attamut nuunnissatsinni. Taakkuupput apeqqutissakka, neriuppunga qinersisoqalikka Tunumi eqqarsartuartusi attannguisinnaallusi qinersigiumaartusi. Apeqquteqartoq tassaavoq Miiti Nuku, taanna Tasiilaminngaanneerpoq, apeqqutigivaalu suliffeqarfiit arlallit nuussorneqarsimammata. Arlaannik pilersaaruteqartoqarnersoq allaallu imatut aperivoq, soorlu nungusarneqartutut misigisimalluni qanoq iliortoqassanersoq apeqqutigivaa. Taanna arlassi kiammita akerusuppaa apeqqut, siulliullutik akissapput Naleraq, takanna. Apeqqummi ersarissumik qujanaq, Villads Kong Eliassenimik ateqarpunga. Nunaqarfinninngaanneerpunga. Naleqqami tunuarsimaarata erseqqissumik politikkeqarfigivarput. Immitsinnut aallaavigaluta aamma kommunimi. Taamaattumik kommuneqatigut, kommuneqatigiilersimasavut apeqquteqartutut namminneerlutik immikkut kommuninngorumassappata uagut Naleqqaminngaanniit kommunimi tapersersuillugit itigartitsissallugit tunngavissaqanngilagut. Soorlu suliffiit suut ilissi pilersiniarlugit takorloorsinnaavisi soorlu isorliunerusunik illoqarfinni? Kommunimi, nunaqarfinnilu. Kommunip suliffeqarfiit susassaqarferiginngaasa avataani suliffinnik pilersitsisoqassappat nammineerlutik najugaqartut. Aalajangertariaqarpaat suliffiit suut pilersissanerlugit, namminersortunngorsaassariaqarpugut annerusumik. Kommunimi nalunngilagut susassaqarfiit suut paarinerlutigit, taakkua naatsorsuutigaakka aamma Tasiilami susassaqarfiusut. Tassa imaappoq taakku namminneq aalajangerumaarpaat namminneq aaqqinniarlissuk. Immitsinnut aallaavigaluta aamma kommunimi. Naleraq, qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput. Aa, ilassuteqarniarpit takanna? Siullertut eqqaarusuppara Reykjaviki kommunitut kammagilertariaqarparput. Kangiani, nunatta kangianut qaninnerpaavoq nunaq, niuernikkullu suleqatiginissaanut Tunu qaninnerpaagamiuk niuernikkut suleqatigiiffeqarnissaa inerisartariaqarparput. Ikaaqarnikkut, panertitsiveeraqarnikkut inerisaasariaqarpugut, suliffeqarfiit Tunumi amerlisartariaqarpagut, aamma tusarsaavoq aaltikkerivittaarnissaq Tunumi inerisarneqassasoq. Taamaattumik Tunumi inerisaanissaq salliullugu aamma suliaqassaagut. Qujanaq. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Siumut, takanna. Ja, qujan, apeqqummut aamma imaannaanngilaartukasimmut tassami ilumoorpoq. Taanna aamma tusarparput Tasiilami matooraaneq. Kisianni suliffinnik pilersitsissagutta taava aamma Tunu aamma puiseqarfissuuvoq. Maannakkut Ittoqqortoormiuni qassaaveqaraluarpoq, atorneqanngilaq, Ittoqqortoormiuniippoq uuttortaaneq, naluara oqarluaannarani pikkorlussimanerup aallaavianik suli atorneqanngilaq. Tasiilami aammalu eqqaani kulturimmikkut immikkuullarissuupput, kalaallisuuliornermik immikkut aamma sannavimmik pilersitsisariaqarpugut. Maannakkullu Tasiilap eqqaani aamma Tasiilap nunaqarfittaani iluaqutissarujussuarmik aalisakkanik tunitsisumik ingerlatsisoqarpoq. Kisianni taanna siammarutsigu aamma annertoorujussuarmik suliffissanik pilersitsisinnaavoq. Suli imartaa annerusumik misissorneqanngilaq soqarnersoq aalisakkanik iluamik inuussutissarsiutaasinnaanersoq, inuussutissarsiutinik, kisianni Ittoqqortoormiut puigussanngilagut. Sannaviit amigaataapput, Paamiut aamma peqanngillat iluamik, maannakkut ikuallannikuuvoq iluarserneqarnani suli. Taamaattumik suliarissagutsigu tamanna atuisut peqatigalugit qanorlu sunalu amigaatigineraat iluaqutaasinnaasullu tamaasa paasiniaqqissaartariaqarpagut, asuli Nuumminngaanniit aalajangiinnarnata unalu unalu suliarissavagut. Naamik, tunniutissavagut innuttaasunut, taakkua nalunngilaat suna pisariaqartinnerlugu. Qujanaq. Qujanaq. Akissuteqartussat tulliit tassaapput Atassut, takanna. Qujanaq apeqqummut, tassa Atassumminngaanniit taanna aamma tusaavarput, aamma suleqataarunniarluta ineriartornissaanut Tasiilarmi nunaqarfiilu aamma Ittoqqortoormi, tassa takornarialerineq pikkoriffiginerusariaqarparput aamma, taavalu aalisarneq tunitsiviit pitsaanerusumik ingerlalernissaat aamma angusariaqarpagut. Taavalu namminersortut imaluunniit namminersortorusunngortut aamma aqqutissarsiornissaanut pisariaqarpoq. Massakkut kommuni ataasiunnitsinni kommunit tamaat kivittariaqarparput. Oqaaserput, oqaasikka tamalaartarput. Qanormaa. Ataatsimut kivittariaqarparput, aamma siunissamut nalilersornerani kommunerujussuit pillugit avissaarniassagutta aamma taakku kommuninngorniartussat siunissami aamma piareersartariaqarpagut. Taamaammat, soorlu suliffiit suut takorloorsinnaavisigit? Tassa imaattoq, namminersortut peqatigiiffiit taakku qanimut suleqatigalugit suunuku anguniarigut, assersuutigalugu aamma Tasiilami olie og transporti Polarilu ullumikkut ingerlappaat, aamma taanna namminersortoq -ngorusuttoq arlaat tigusinnaagaluarpaa. Turisterlermut tunngatillugu aamma ineriartorteqataanissaq aamma Sermersuup Kommunianinngaanniit pikkorissartitsillutalu periarfissallu aqqutit anguniartariaqarpagut. Qujanaq. Taava tulliullutik akissuteqassapput Qulleq, takanna. Ja, Sermersuup Kommuniani kommunerisavut tamarmik assigiimmik assigiinnerusumik ineriartortittariaqarput kommunit. Tassa Tunumi periarfissaq angisoorujussuuvoq, aalisarneq aallartinneqanngilaq suli iluamik. Qaleraliinniarnerit kangerluppassuaqarpoq qaleqarfiusunik. Taamaattumik suliffissat taakkua pimoorullugit anguniarneqartariaqarput aningaasarsiut taalluarsinnaasut. Taamaattumik tassa taakkua pingaartillugit kitaannut sanillersuullugit qaffassarnissaat suliarinissaalu pingaaruteqarpoq. Kommuni qanoq ikiuussinnaava sutigut? Tassa Sermersuup Kommunia, kommuniminut qaffassaasariaqarpoq. Taamaattumik kommunit taamaalillutik qaffassartariaqarlutik. Qujanaq. Taava tullinnguullutik akissuteqassapput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Tasiilami suliffissaaleqisut eqqarsaatigissagaanni nunatsinni amerlanerpaat ilagivaat. Taamaammat projektitut ingerlatanik aamma suliffissaaleqisut assigiinngitsutigut assaat kialaartinik susassaqartitsinikkut siuarsaaqqinnermi aamma pikkorissaanerit aallaavigalugit nammineq pilersitsisinnaanissaminnik aqqutissiuinissatsinnut uagut Demokraatininngaanniit piareersimaffigivarput. Soorlu qanoq? Suliffeqarfiit angisuut arlallit matunikuupput, suut taartigisinneqarsinnaappat taama aperisinnaagaanni? Tassa piniarnermi aamma aalisarnermilu piliuartarnerit taakkua ingerlaavartinnissaannut aamma inuusuttut kingulliit aamma pilersissinnaavagut piliaminnik kitaanut qanoq tunisaqarsinnaasarnissaanut aammalu imminnut kommunip iluani pilersorsinnaanissamut kalaaliminerit aallaavigalugit. Taavalu aamma kalaallisuuliornerit eqqarsaatigissagaanni tamakkua aamma tammatsaalineqarneratigut pinngitsuuinnaq piuartitsinissamut aqqutissiueqataasinnaasagatta tassaniitigut. Inulerinerullu tungaatigut aamma pikkorissaaqqinerit aamma taakkua aamma piorsaaqqinnerani namminersortunngorsaasinnaavagut soorlu nammineq meeqqeriveqarsinnaanerit aammalu utoqqaat imminnut ikiorsernerusinnaasut angerlarsimaffeqartilernerisigut. Qujanaq. Tullinnguutissapput Inuit Ataqatigiit, takanna. Apeqqummi qujanarujussuaq. Tassa kommunitsinni illoqarfiit tamarmik immikkut ineriartortinnissaannut periusissiat ukioq manna aallartinneqartussaapput. Tassani innuttaasut peqatigineqassapput ineriartorfissatut suut aamma piukkunneqarnerat tusaasariaqaratsigit. Isumaqarpungalu aamma tassani Namminersorlutik Oqartussaat suli annertunerusumik suleqatigisariaqaripput. Assersuutigalugu fabrikki aallartisarneqarpoq. Allanik aamma tikkuusseqataasinnaavugut. Isumaqarpugut aamma Tasiilami immikkut aalisarnermut atuarfeqalernissaanut suliniummut annertunerusumik peqataaffigissagipput. Frikommuneforsøgsordningit isiginiartariaqarparput, inatsisitigut assigiinngitsorpassuarnik aporfeqartaratta, kommunitut aallartisaalerniaraangatta. Ammerineq immikkut piukkunnaatilittut Tasiilami isigivarput. Ammerinerup iluatigut suliffeqarfinnik arlaatigut pilersitsisinnaaneq takorloorparput. Minnerunngitsumik aamma namminersortunut suliassanik siammarterinerinissarput takorloorneqarsinnaavoq. Takornariaqarneq kulturilu periarfissaqartorujorujussuuvoq aamma Tasiilami, tassiinnartaatigullu inuusuttut tasiilarmiut piginnaanngorsarlugit aallartinnikuusarput suli nangissavarput. Avaaq Olsen, aatsaannguaq apeqquteqartoq allaat misigisimavoq piorsaaneq qanoq missukutaasutut allaat misigisimavoq. Ilissi borgmesteriutitaqarputit illit borgmesteriullutit. Sooruna tassunga killissimasut? Ilaatigut tassa imaat suliarinnittussaaleqisarneq aamma ajornartorsiutaanikuuvoq ingammik nunatta kangiani. Taanna immikkut iliuuseqarfigimallugu, ilaatigut tassa aatsaaginnaq aamma eqqaavara nunaqarfinni inoqarfinnullu isorliunerusunik immikkut ataatsimiititalialernikuuvugut. Ukiuni siuliini innuttaasut Ineriartornissaa assorujussuaq aningaasanik aamma ativiffiginikuuarput. Ukioq mannalu aamma inissialiornerit Tasiilami 45 million koruunineqartussat aallartinneqartussaapput. Taanna iluaqutaasissaavoq. Qujanaq, Inuit Ataqatigiit. Apeqqutigissavara John Hansen, illit akissutissaqarpit? Jeg kan forstå, at Tasiilaq og Østkysten, de vil egentlig gerne ud af Sermersooq Kommune, fordi de føler ikke, de bliver hørt herovre fra. Og hvis jeg skulle vende den om, hvis jeg boede derovre, så ville jeg nok også gerne ud af Sermersooq Kommune, fordi at de bliver simpelthen ikke rigtig hørt derovre. Men nu stiller jeg op for Sermersooq Kommune, og Nuuk er mit hjertebarn. Jeg går ind for alt det, jeg har nævnt her. Men jeg ved også godt, hvis jeg skulle komme ind, så er jeg udmærket godt klar over, at Tasiilaq og Paamiut, det er et eller andet sted, at de er ikke blevet taget helt ind i maskinrummet i Sermersooq. Sådan ser jeg på det. Og når jeg stiller op, og hvis jeg skulle komme ind, jamen, så kommer jeg til at arbejde med sådan noget der. Jeg vil gerne meget lytte til dem. Jeg kunne forestille mig, at bare hun sagde, at der er store muligheder i turismen derovre. Kunne man ikke bruge for eksempel Ilulissat, de har mange turisttilbud. Kunne vi ikke prøve at se, om vi kunne kopiere et eller andet på kysten, og så tage den derover til? Tak. John Hansen, qujanaq. Taava maanna inersuarminngaanniit apeqquteqartitsissaagut, Lissi takanna. Apeqquteqartussap tullia tassaavoq Najannguaq Lundblad, taassuma apeqqutigerusuppaa inuusuttut innarluutillit 25-leereersimasut ilinniarnissaannik kikkut aqqutissiuerusunnersut. Najannguaq takanna. Ja. Uanga paneqarama 25-nik ukiulik. Taavalu innarluutillit inatsisaat malillugu imaattoq, immikkut aaqqissuussamik ilinniarnissamik Danmarkimi 25-leereeraangamik unittaramik. Taamaattumik maannakkut angerlarsimaannarpoq, førtidspensionisteqarpoq. Imannak apererusullunga. Ersinngitsumik innarluutillit 25-leereernikkut arlaqarput Kalaallit Nunatsinni. Suli allallutillu atuarsinnaanngitsut annerusumik. Ilinniarfissamik periarfissaranngillat maani Kalaallit Nunaanni. Majoriaq tunniussinnaasai aamma ersarinngillat innarluutilinnut. Ullumikkut taamaallaat førtidspensionimik tunineqartarput 18-ileereeraangamik. Immaqalu suliffiit tiimialunnguit suliffigisinnaallugit. Kikkut taakkununnga ilinniarfissamik aqqutissiuussiniarpat allatuulli inuusuttoqatitit assigalugit ilinniagaqarusupput. Qujanaq. Qujanaq. Najannguaq Lundbladip apeqqutaanut akissuteqarusullutik siulliullutik nappaapput Demokraatit, takanna. Qujanaq. Tassa uanga Demokraatit sinnerlugit qineqqusaarutinik aamma ilaalluinnarpoq tarnikkut eqqarsartaatikkut napparsimassuteqartut imaluunniit innarluutillit timikkullu aamma innarluuteqartut. Piginnaasaat, pikkoriffii, soqutigisaat aallaavigalugit aamma piginnaanngorsaqqinnissaanut sulissutigerusullugu. Taakkuupput aamma uagutsitullu naleqarlutik suliffissaminnik nuannarisaminik sulisinnaanissaannut periarfissitassagut. Suunuku periarfissat illit soorlu eqqarsaatigigit assersuuteqarsinnaavit? Kommunip suliffeqarfiutaani aaqqissuulluakkanik sulisoqarsinnaanissamut periarfissiisariaqarpugut. Taavalu tassaniittumik aamma ilinniaqqinnissaanut periarfississinnaagatsigit sulinermi misilittagaqarsimaneri ajunngitsumik ingerlasimappata aamma uagut oqaaseqaasiorsinnaavugut ilinniaqqinnissaanut atugassaanut. Taamaasilluta qaffassaqqissinnaalissapput. Innarluuteqaraluarinilluunniit arlaatigulluunniit napparsimassuteqaraluarinik timikkut peqqissuunerit atorluarlugit taakkua soqutigisaat aallaavigalugit inerisaasariaqarpugut. Soorlu suut suliffiit eqqarsaatigivigit? Kommuni ataani inuleriffeqarpoq assigiinngitsunik aamma assassortarnermut tunngasunut suliffeqarpoq, taamaammat Piorsaanerisariaqarpugut taakkununnga soqutigisaanut aallaavigalugit sulisitsisinnaanissatsinnik. Aammalu ornittakkanik pilersitsisariaqarpugut innarluuteqaruni napparsimassuteqaruniluunniit orneriaannaat aamma tassani siuarsarteqarsinnaasoq assigiinngitsigut. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Naleraq, takanna. Apeqquteqartuumik qujanaq. Qaammat kingulleq, qaammatinngulerporluunniit innarluutillit kattuffii, innarluutillit peqatigiiffii, ataatsimeeqatigigatsigit partiit tamattaalluta. Tassani suaarutigivaat atukkamikkut ikiorserneqarnissami suaartaaruteqartaraluarlutik ukiorpassuarni tusaaneqanngittarnertik qanoq allannguivigineqarnissaanut suliniuteqartoqarusunnersoq. Tamanna innarluutillit peqatigiiffiit peqatigalugit kattuffiilu suleqatigiilluinnartariaqarpagut piumasaat naapertorlugit inerisaanissamut. Innarluutillit pikkoriffeqartuupput asanninnermut qanilaassusermullu. Ilissi periarfissassuugut soorlu tikkuussisinnaavissi suni periarfissanik? Innarluutilinnut periarfissat amerlaqaat. Sulisinnaapput sumiluunniit pisinnaasaat naapertorlugit aaqqiissuteqarnissamut uagut akissuteqarsinnaanngilagut taakkuuppummi. Apeqquteqartup aamma taava qanoq ajornartigisoq pissarsiniarneq tamakkuninnga soorlu suliffiusinnaasunik ilinniarfissanik pingaartumik aamma. Inuup kiffaanngissuserisariaqarpaa ilinniarsinnaassalluni ukiui aporfiginagit. Qujanaq. Nappaasoqanngilaq. Ilassuteqarusuppoq Villads Korneliussen Naleraq, suli minutsinnguaq ataaseq. Naleqqami ersinngitsumi aamma innarluuteqartup erseqqissumik politikkeqarfigivagut. Ippassaaniinnannguaq aamma akornatsinni oqaluuserinerani erseqqissumik oqarpugut. Pisariaqartitsineq nuna tamakkerlugu ajornartorsiutaavoq, taamaattumik nunatsinni innarluutilinnut ilinniarfeqalertariaqarpoq. Qujanaq. Tulliullutik akissuteqassapput Siumut, takanna. Siullermik ersarissaatigissavarput Siumuminngaanniit innarluutilinnut ilinniartitaanerup siuarsarneqarnissaa aamma pingaartilluinnarparput anguniarlugulu. Maannakkumut Aatu Lynge ilinniarfittut atorneqarpoq. Kisianni tassaniinnarluni qiviaraanni meeqqat inersimasullu ataatsimut ineqartinneqarput aammalu inatsisitigut suli nutarsagassapput taakkua aammalu ukiuni tulliuttuni aaqqissuunneqassallutik. Siumuminngaanniit ukiuni kingullerni aamma autisminut taamatut innarluuteqartunut maani GU-mi ilinniarsinnaanerit periarfissinnikuuagut. Anguniarparput STU-tut ittunik nunatsinni peqalernissaa. Taamaalillutik innarluuteqartut aamma ilinniarsinnaaniassammata ilinniagaqarnersiuteqarlutik allatulli. Massakkumut innarluutilinnut atugassarititaasut pitsaanngillat. Taamaattumik aamma Siumuminngaanniit anguniakkatta ilagivaat meeqqat atuarfianninngaanniilli assassornikkut pikkorittut taakkua siuarsaavigineqarnissaat. Ullumikkut atuarsinnaanermut allassinnaanermut ajornartorsiutillit qaffasissorujussuarmik angusaqarsinnaappata aammalu ilisimatuussutsikkut misissuinerup takutinnikuuaa taakkuupput suliffeqarfinnik aallartisaanermut pikkorittorujussuit. Taamaattumik pikkoriffiitigut innarluutillit siuarsarneqarnissaannut Siumuminngaanniit suleqataarusuppugut ilinniarfimmillu pilersitsinissaq pisariaqarluinnartoq aamma uani ersersinneqarpoq. 25 sinnerlugu ukiulinnut kisianni aamma taakkua ataallugu ukiulinnut tulluartunik pilersitsinissaq taanna suleqataaffigerusupparput. Qujanaq Siumut. Tulliullutik akissuteqassapput Atassut, takanna. Qujanaq apeqqummut taanna uani qineqqusaarnitsinni taanna uummateqarfigilerujussuunikuuara inuit innarluutit sullinnissaat. Peqatigiiffiit kattuffiillu ataatsimeeqatigivakka paasisakka annertoorujussuupput, qanoq kiffartuussineq inuit innarluutilinnut angajoqqaavilu ilaqutariilu qanoq ajortiginerluni. Inatsiseqaraluarluta, imaluunniit malittarisassaraluarluta, taakku pillugit kisianni atorneqanngitsut aamma nutaaliortuaaqqammerpoq. Taakku soorunami Kommuneqarfik Sermersuumi malittussaavagut. Taanna aamma qanoq atulernissaanut kommunitsinni nunaqarfiit tamarmik periarfissat anguniarlugit suliaqataarumaarpugut tassaminngaanniit. Taavalu aamma inuit innarluutillit sapiaqanngippat arlaatigut suliffittaarusullutik aamma taanna aqqutissarsiutigissavarput, pisiniarfiuppata imaluunniit kommuni illorsuaani imaluunniit arlaanni arlaatigut atorfeqartinniarlugit, inuunertik livskvalitet qaffassarniarlugu, naligiimmik pisariaqartitsipput inuunissaminnut, taamaammat taanna Atassuminngaanniit tamaviaarutigiumaarparput, inatsisullu malillugit suliaqarluta kommunimi. Qujanaq. Qujanaq Atassut. Tulliullutik nappaapput, Qulleq takanna. Ja, innarluutillit periarfissaat ilinniarfissaallu aamma pingaartipparput. Taavalu allatut inuttut nalinginnaasut timersortarfiit allallu periarfissaasinnaasut aamma taakkununnga atuuttarnissaat assinganik aamma pingaartillutigu. Taamaattumik tassunga apeqqummut qujanaq. Qujavugut. Taava tullinnguullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit takanna. Qujan apeqqummut. Inuit assigiinngitsuuvugut. Taamaattumik ADHD-qaraanni autismeraanni aamma taakkununnga tulluarsartussaavugut. Systemiminnga pilersitsinikuusugut. Tulluarsarnata. Taamaattumik pingaaruteqarpoq tulluarsarnissaq. Taavalu aamma sunngiffimmi susassaqartitsinerit taakkununnga tulluartunik. Soorlu tulluarsaaneq qanoq ittoq? Assersuutigiinnarlugu immaqa amerlasuuniissinnaanngippat taava susassaqartitsinerit assigiinngitsut pilersissinnaavagut. Taamaalillutik ulluinnarni soqutigisartut aallaavigalugu tassani imminnut tatiginerat qaffassarsinnaagatsigu, ja, nangisavik. Ja. Taavalu aamma maani STU-mi Nuummi aallartinnissaa peqataaffigerusupparput. Qanoq aqqutissiuusseqataatigisinnaavisi taamatut soorlu siusinaartumik soraarnerussutisiaqartoq, soorlu oqarput 18-inik ukioqaliinnarlutik pisartagaqalersinnaapput, imatut ilinniarnissamut periarfissaqarpianngillat. Qanoq aqqutissiuusseqataasinnaatigivissi ilissi? Tassa maani Nuummi STU-mi ingerlatsisoqalernissaanut aningaasaliilluta peqataaffigerusupparput, aamma taanna pilersaarutinik ilaareerpoq. Taassuma saniatigut aamma inunnut sullissineq suli eqaannerusoq pisariaqartipparput. Inuit killiffiit aallaavigalugit tassaniilluta innuttaasut sullinneqartut, pisariaqartitai aallaavigineralugit taamaasilluta aamma aqqutissiuullaqqinnerusinnaavugut kommuniminngaanniit. Qujanaq. Taava kingulliulluni akissuteqassaaq John Hansen, takanna. Så jeg har en veninde, som er handicappet og bor her i Nuuk. Hun kan ikke klare sig selv, uden at hun har et sted at bo. Og der, hvor hun bliver placeret, det er simpelthen ude på plejehjemmene med de gamle. Og det er virkelig deprimerende for hende. Hvis hun skal være sammen med andre mennesker, så skal hun gå over blandt de gamle og være sammen med dem. Altså, der er ikke noget galt i at blive gammel, det bliver vi forhåbentlig alle sammen. Men når man er 50 år, og man ikke har nogen andre mulighed end at sidde sammen med gamle mennesker, der går i deres livs efterår, altså, så ryger man altså lidt ned på sin selvværd og alt det der. Jeg tænker, at plejehjemmene kunne egentlig godt bruges, men kunne der ikke blive lavet afdelinger for de handicappede, så det virkelig er adskilt for de ældre? Så kunne vi samle de handicappede der. De vil jo gerne have andre tilbud end de ældre, som egentlig bare sidder og strikker eller Qujanaq John Hansen. Maanna Immikkoortoq siulleq aallakaatitsinerput tassunga killissavarput, minutsini qulini unikaалlalaassaagut, tassuugu isiginnaaqqinniarisi.